Nyob zoo na, ntawm no yog tsheb ntxeev na, txoj kev los mus tom peb, tsheb puag hauv no. Txaus ntshai tshaj plaws li. Tab sis mas ho tsis raug neeg li. Tab sis muaj hmoo kawg uas tsis raug neeg li. Raug tab sis tsis tshua sab heev no lawv hais tias. Tob tiag tiag, ua ntais puag hauv kwj ha tsheb ces ntsoog tas, tsheb ces ntsoog tas li. Tsheb thauj pob zeb tuaj mus. Cas peb ho tsis paub, peb ho tsis nres thaij li. Tsheb thauj pob zeb na. Ib lub ntxeev puag pem tab sis mas peb ho tsis paub ces peb tsis nres ces ob lub, tab sis lawv rub laij ib lub lawm tshuav ib lub. Ntxeev ntawm no txaus ntshai kawg nkaus. Nyob rau zos Thab Taws Nplees. Nyob rau ntawm roob Txua Qau qaum hav qhuav no. No nws los mus nce toj as. Ua cas es ho los nqis hav pem los cas ho los laib no, nws tsaug zog as. Los pem no los, los pem no los ces ntshe nws ceev dhau os. Ntu kev lem no ces teg ncaj qha xwb. Aib, xiab tsheb lawm. Ua cov ncej no ces ntsoog mos nyoos los mus xwb. Cas qhov no ho tsis ntxeev los twb ho mus kiag. Es ib lub log, tiag sab log twb nyob li, ib lub log twb nyob sab pem ne. Ntshe nws tsaug zog xwb los tsaus ntuj na. Txaus ntshai kawg li na. Ntu kev lem no. No, ntu kev no, ntu kev no muaj ntsis lem thiab os. Tej zaum ntev tsawv no los ces teb ncaj qha qhov no nrad ntag. Tej zaum nws tsaug zog lawm. Tsheb nplog thauj pob zeb tuaj ua tsev, tab sis thaum uas nws twb thauj pob zeb tas lawm, nws rov qab los mus ces ntshe nws tsaug zog lawm los yog ua cas. Teb kiag ib lub log los sab no kiag. Muaj ib lub lus daj twb ntxeev pem toj pem thiab. Xyov yog ua cas li, cas nws ho ntxeev tau. Qhov pem tiaj tiaj xwb tiag, tab sis cas nws ho ntxeev tau na. Txaus ntshai tshaj plaws ib lub log ntxeev kiag qhov no hauv lauj. Tab sis neeg ho tsis ua cas lauj. Kev ces to tog. Txaus ntshai tshaj plaws li. Lub tsheb ces yuav tau xyuam xim no. Thaij tso koj tus YouTube. Peb tsis muaj YouTube. Peb tseem tuaj mus kev deb thiab ces peb nyob tuaj sim no xwb. Tsheb ces puas tag li. Lawv tsheb xoj tua heev ces li no ces poob peev loj heev li.